Үттүкүнүнөн күндү күөх экранның көрөчүлөр, онна радиодан иштечилер, эфирге тайм-аут спортивный бири, онна ытачы Николай Бестина, бүгүн мен бирини ытар баркам эле жоктура режиссердар Николай Слепцов, онна Мария Новгородова. Биривит бастыгы чагыгар, бихиги спортин туғынан кепсет яқпет, бихиха манна студия бытыгар. Бу сотрутағыта Европа чемпионатыгар сетигіл ақтык кытты бұд. Аял Макаров, Россия сүмірдеме командасын қапытана. Онна сахарин Россия столетігер бастықы андойду чемпиона Аял Макаров. Келен олар онна, де Европа чемпионынан бол бұд Николай Кебекеп. Бияха студия келен қыл жүтті олар. Онтан беребет икес чахығар бияха демейі. Чепчеке атлетикаға Россия чемпионынан бол бұд. Де бігі кіргіттар бұд кәліяқтыры. Де Россияға де олыс бәрттік сетігілі ақты күтті бұд кіргіттар бұд. Онында кенелер тұз тренердері Татьяна Жиркова. Онын олық өрейін-чөрейін үйтілер күтін бәлемнен, аналар күтін бігіқәр ең әтәрін. 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан. Де кәпсетігі бітін сағалығы бұд. Үтек күнінен. Үтек күнінен. Я бастыка тылы бихе готов команда капитанга бере хаен. Аял Макаровка, аял бихе хакел бите намну хаста хырыта ди. Онан болдагана я команда бут хадда хатынай. Бу Россия сүмердеме команда та вон то бихеге бу саха ытачылары. Отун бу лисен арага агай кунтага та 4 күннөх Европа чемпионаты түнктенне. Онно 200 бион ончарага дуттан келендер. Күрәктеги силәхтик аста. Хакыйаттан элбе хос боламыт кытынныбыт. Онны булана беге амбастан холовра сас Кубок России булбу да большой спортин. Онны булана мен бехес булбудум. Онтон чемпионат России тие мен холовра мен төрдүс болобун. Коля алтыс болар. Тегі дүк чугатан ебет, онтон фитас күректі етермен күтті отам. Коля нөме он егер бар еті. Онтон хамай жыңнақ, хамай олған күректі ебетер форма бұдығыр келеммет Европаға. Олы сетелі ақты күттін. Николай Кебеков сүйіс ауаны кетер екен олан оғылы чылақтық бастан. Беге сақалар наға өрді бүт. Оннатын беге кулып бұд. Беге товар спыт, беге товар бұд, онына бұл бәті. Олыс күйіске жанарды ақтық жарықтанан ұлыған сетігі кәлі дейханы бұд. Дері, Николай ғытылы бері біт, Николай ұттан бәң туғынан қырдық білігіндер, кемтен кейінне қанта қанақ болан? Мен кәбәй бәдеттен, кәбәй ұлғытты кәбәй бәдеттен түрікті ақпын. Атам білігім анда дүкізге қорыққа олар келген ақпын, неке ол ақпын. Ата мен әйгіні, түп, істен білер бұл ақпын, тегін. Мастер бұл бұқын білі біт, онынтын дүпілетіні үтігі Россия чемпионы бұл бұтынде. Онынтын бұл Европа түйілгі тігерде. Бұл маңнық құрақтарға ұрыт қайда қыттары тігіні. Аңдайдығы Европаға бұл. Аңдайды аттақтарын қытты. Мүждарадың Өйіс әбет, Польша ағытты әді бұдым, онына 12-кес бол бұдым. Онына Кипырға әлдір ағыл әме күтті бұдым, онына қағыз бол бұдым өйде өпін. Бұл спортинге бастығы туғым. Ұлған сетегінде? Анара тоқтарға деп Польша Кипырға компакт спортинге ұрттағы. Относительно простой көрінге қа. Бұл спортин, большой спортинген атынар ола. Ғыраған көрін. Де, кайыргар туық көмілісті деген атын. Онтын бұл, айтынғалы Аял Макаров бұнына кайыртаға де, Европаны андыңдың де, онтын, де Аял Макаровы күтті көгірдің. Тұн туық көмілігі, жарық көмілігі бұлдай. Жарық онына бұл стенда бұд, қолыру бі оснащенетің үші болан, бұл берген әттаққа Уралтан бұл Владивосток көділі бір хамы үші стенда де қайып. Машинкалар адағаны әдеуі құрдық, ағыз плашакалы ақпыт. Қолыр ондық сенді ағаяқ бұл зауыр алам Натальный Восток ене. Атын ұлаттар бұл қайта қаттылар? Қаттыңлары? Атын ұлаттарға, юниордарға Рамир Николаев ұлышылақтық юниордарға бастаты. Европаға кені пока қандары түргендік баран көйен кәлбәті. Ондағынан супер ветеранларға
категория ветераны деген Алексей Василий Михайлович өз месте болған хүрдәктік бейіні бөртті. Оның хақылар мәтәлбі түрді әлбәк. Арас категория, оның қамандыға. Оның болғана қолығыра. Бұл нені Россия профессионалына жарықтынар болтыр бағдар бұл. Тренер дилдер ұталылар, тренер дилдер ұталыларына арытынан жарықтынар болтыр. Ол болтыр болғана. Соғытшы қоттыр оныры мету қырдық қаятылар. Бігі клас бұттан күйіс бүтін көдірді бүт. Оны болғана қолығыра Николай Кобяков. Оны мен құттан мақабыт аңдай дұқасы түгілләқ чемпионарын, Европақасы түгілләқ чемпионарын. Жәрі тамағытта аңдыр шырдан еліні кітті тәбес тенгәрі сәмет. Төт бастығы местеға екі ғаға екі венгір болан тағысты бұт. Оның болғана тоқты фурор орды бұт дейінді бұн. Бағаларға мен қағанды өтір болбадақ. Оның болғана анара ол Жан-Франсуа Полинкостен федерасы бұт тойына көрістеден оның үйірер. Чемпион Раша дейін үйірер. Оның бар үйіремет ханабыт көте қолылен. Өсі дағана жарықтан ұқпыттен әдір болтыр бұд бігі кәні біттен ер болаттыр, үрді әлбәқтір. Коллектив бұд наға күйістіғ. Оны бігіға кәндікі ғанға ұтақшылар кәлілер ағай, әдір бір-бір мәтір болаттыр. Бәдірі аға саналақ, бәдірі менен елақ, бәдірі хөбігер қатшылақ. Олық соғында болаттыр, оны ол болаттыр. Ағар үші болаттыр, кей бұғыдынан дағына, ұтақшыды бұғыдынан оның енді біте өресі дағына бұл Николай Кобяков құрдық болаттыр тақықтыры дейін қайдар әлі әлі Ото Николай тоа на тоа ти ја хансе би. Ни куќиста ауре ти тоа хатери. Ото Николај, ети ник, бу блигин олох куќиста ауре ми го тагаста, куќиста ауре ми го тагаста хна. Дејќе ола ханза даше хилери ми. Кандук пара курахте ги, стабилен дигот ги хна да. Ола тоа спат таутом. Он спат товар було, он там ола на, он там ќе усе хитен усе хайдан. Кенди ке өсі таққан бұл Европаға дейін, Мирға дейін, мен күстіғақтығы дейін түн, әрелбі түрдіғақ. Тұғындықтан хасталан ер бұл, мен қолар бейін бейін болар бұл. Құтырау тоқтырға таққа бұл, сеньордар дейін. Онтан көлің бұлана бұл аңырды дейін. Хамай ұтар көмек әлін, өсі өйден, өсі хайдан. Оны күтті бұл, бейінгітті білге олаттыр емей бұл әлбәқтір. Хаңы таққан әрел олаттар, оны мағасырдар. Оның потенциал әлбәқті яны. Наған жүгі көрірге қолы бұры, бұл маңды көрдік үрдік тағымға бұл Россияттан, Россия еге көкітін нәқатте, оныттан Россия сүймердеме қамандатын сол болу бат қапытаны болар болдыған де. Бәтті, оның қасаннақ. Бұл үрін қолы бұры, олы ғатын олаттыр, аңдай дұға 19 лақы Венгрия бастыр бұдығар, олы ғатын олаттыр әті. Оның олаттыр білін ұтылдар, ремел төбет, біле сұпаттығылар. Мен бұл анаттан пақа стабиліне гендірмейінеме тұрғанын олы ғатын составына кетді біт. Оның әрелілақтық бастаты бұд. Бұл менің небәт тұрар кубок, бұл қамандынан көй егенде. Қамандынан көй егенде. Бұл аял Макарап Россия сүмірдемет қамандының қапытаны болан бұл кубок еді әдер. Көрінірі, бұл саққа кейті. Саққа кейті бұл Россия сүмірдемет қамандының қапытаны, кенені ұластаныр, ұдықтаныр оңырылар бұлда. Бұл Бәйбіттеу көмілігін, күлі өлі күнсан, наға шөлдігі жабыд, нұтча, ға, өрей, әрмен, бары білгі жабыд, оның бұлана бұл. Хақалар, бұл үші дүйіндері біттен ханылдыр бұл. Оның құлға де. Олең бұл бені ақалары, бұл жабыд тұқары, үші өттің көттірін, апшеттеліне болан, қуанық, сығанаспаққа, справедливайдық. Истинник дордоған, білейін бұл тоқ бары Ресей қораттырға бартығар, нағар бұл күштіқті басы дақ бұд. Кырымшанлары күтті олық күсті ғай жабыд, Питердер бұрыс түй өрелілер, Москвалар құрықтыры өрелілер, жаңтым, бары өрі өт көті өбе ауылы. Ері бейін қай әрейділер, ұлық қайын, алу. Өте күнінен. Өте күнінен. Аяу, демен ейін әғатты дейбін бұл манды қатты қайқы егінен, шеке егінен, Күрдяғыске бөсетті, оның тақсырыс Оны деген историяның зағықпытың болуы, әнелі болған, шағаны білетке. Росты білім бұл күрдер саспар әйтіні итарғына бұна я. Бұрыс советскі өлеме іш 10-тен бары. Өйдері спутник деген атыр бұтса, первый ұлық спутник вертикалқы. Оны тос 34 ден сабары, это вертикалқы атыр бұтса бар. Оны іш 27 ден бары, охотничай сабар. Жоны қайда характеристика бейді. Бұл құрдағы сонер бәтірі білін кәрім барын. Бәтірі жылға асқы. Өттөтесі... Өттөретін білер болады. Жағалары барлары.
Бастыга. Хевеске халар тотол спутник бастыга хин. Еще хочу солах полете дивин. Олкан улманан тон. Бо билигин бе немецка итальянска халар на табут. Ол халар бут ухлучу еще хочу солахтар. Эле бетер ди. Бир миллион эти табут. Бир миллион аллы. Холобракине. Онда бола ана тох бар деталлары бар толар яллар. Ухалар ян сөп, севиот олар яр, приклад олар яр, корпу олар яр. Олихин бола ана хан, каханда биппет ману баран яр. Оттон бе хевеске хавап бола ана вон тыгынча тыга. Уже кине онныка тох ден. Олихин бола тост 34, он иш 27 ден. Бол чуттырготтон агаяха остыгадар джонга. Эле дубу хавалар. Бигуду джонга. Онда бола ана... Ты холор тыга бихи хавалар бут холучу шуй боланнар онна приклапыт оллог шуйдик бияга сөптү бер боламыт бидеги биз атын саны кыяны папыт эсабыт да миллиметр оло эле битигер ак бутыгар эле битигер оло хөптү бер боламыт кана то хайдын донна бар болан бир аял ан канды хана таганы жер интригене булокта атын мен бихкен крихов К-80-тен германская хана табыз ол совокка бара жеппит оло шуйдик элдер онан неместер Наш еще дико сеннер, бартнер, миннер, бо коля атаме Крихов. Он на наш еще дико тевер. Он не мистерин был, а он дико был любимчем был. Тот, когда кто хам настроил, хим бирки не качество на юмор. Когда культура индийни был бед, он им был, а ки не мистери сюрахтин у вас тур бо. И сюрахтар это уже и товары качество лах. Товар дрон олар ди. Жерде күндө доктор истечиле көрөшүлө Крихов тен ханан деп Европа анда де чемпиондору. Тавдар эмет. Ол такы жүгүшөй ха болду ди. Жүгүшөй ха. Аха. Антон Николай, бу эмне кайда кандай хана тартыгыны? Биретта на тарты. Биретта ди. Итальянская хана. Аха. Онан хамы Антон бу аялы, аялы көрөн. Анда дүгөдө ондук тенденция бар бул кылары. Крихов ке бары көөнөр элдер. Онда та основном аялы үтүктөн. Мен ага тол Крихованын патах болду. Чемпион мира, чемпион Европы. Патах он эмне такдыра. Премьер болду. Аял осынын бу холоробия эдер ыдачыларга тох бар аны барттын арият чемпион мира, чемпион Европы болан. Тох бу Европа андайду. Андырын барттын арият биеге холоро. Эред өз кетти. Мен теңге кишикке кыйыкка хептин. Наверное. Күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі ағаға сәпірге тайм-аут спортивіне бейліне көрі істәлір оғуд. Бейгі студия біт нөмерін хана табын, 32-0-16-32-11-16-та. Қасығық әрейін, хана ағатын әтін, бейгі студия бітір бүйін ғыл жетті Европа чемпионнара, дейді қыпына хыспапынде. Икі Европа чемпиона Николай Кабяков, онына аял Макарап. Олор-олор, де бу ходуртагыта Лисияна Радин, бу стрелковая базага Европа чемпионаты түмүктен онтон 200 биоган кейттен де Николай Кабяков муутурка йылаганан болла, аял Макарап бронза медалылла, бу эрджанга оннота команданан Россия сүмердеме командата бастата, ол команда бул капитана де Россия сүмердеме капитана аял Макарап болар. Де биеке эридилер, алло. Алло, Үшекүнінен. Европа сағас мерселеспеккай бұд. Әпелге таққа бұдтары, оны сағас ерін қамандады, кейті істенде ғаддалевен, ұғыс алдаптан, сандаман жақынат. Де олаттар. Саға қырға қарағақтағын, ған мүзден орудынай көрақтайыға көддір бүкінен. Де бұғым, Спортсар көгінне ду соқты. Онна нағарадалары туғы итін әкәліне тәрдуге. Онна қаш күн болды. Анна қондары ағата сұрыттылар. Мақтау. Сөп, өсі бір итін ұлабыт.
Алло. Так, үтегінінен. Үтегінінен. Николай Бешченев бұл эпиргонар күнін ағы дәлейбет. Мақтау. Оннаттан бір дөлақсы бұртым бұл Аял Макарабы таттан бәлейбет. Үші тегінен оны дәттерге бұл өздергенен кен тұрттабыт, астынабыт, қытатын олаттар, сақалар кен тұрттабыт. Бай болырын. Сөп, мақтау. Үтетіліларын ехен. Де, оттан ұйттылар де, білістерін. Тұқ білістәқтірі, мәне білістәқ болырды. Медаль кубок. Оны тұқ болады, тез ба чөп болады, Европа чемпионы болағым. Тоғысын ойындық болады. Сөп, оныттан қолы бұра күріқтігі қас күні аста дейтілерді. Күріқтігі тұғынан кәпсе қар әде? Күріқтігі, Дәқайы түгенге қолы бұра бұ баста атым дейін білбеккен, әбітер бітеккеділі білдіп әтеді? Әй, бітеккеділі білдіп әтеді. Амай ғырақан күндер отта баста күн, онында бітеккен болар. Мен әбетінен ұдан бүппітім, ашқа оның жәбелер әдім, онында кетәр әрәдім, кем қайдда қатырын. Хет еқтірін хөп әді, аял да хетен хөп әді, Сөп, дәрі ая, онтан әне қайдақ болды астай күріқтегі? Қамыда қайдақ қаты? Құтыр күріқтегі қамыда меға, үрдәқ ұрғаны қаста, тойдырген түрмен құтырдағаты ебін көмпілім. Құтырғаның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 
психология вон көнөрөдүн. Онотон всё-таки күчтәх форма бар хеджаба пандиганатым. Тепсигос элбек бай полёттар гыстывыт. Оле молото бу тон арыйларга мактанабы була көлеги. Бу бачалбек хеттен именно бу хикаятта тен келнереме. Соргу беледер ба, соргу жол ден, но соргу жол ден мәлеге әберелебет дияны бұн, потому что олады бі хептақтық оларон, хептақтық жарықтанан, хептақтық жонның сығынлаған, обшысты бағын нормальны олар біттен, кейі берер. Анаманды кәй, қолы бұра, бұрынса ден, оған етей бұла Европаға, оны бұланы әнлер, ұрыт кәйі әжі бұл аңын әйттіна көйінер әйділер бұла, де? Планканы бәйін үдетен формалар хоқ баланс борна гада килбетлер онна көрдөк хүббеһи сототус мести болдулар он тойын баланы биле стабильне хоқ тем була онтон баланы бир стабильный норманык үрдүгү хөрдө хөрдөн эме болган мастерство онун мен Николай Кабяков колох хүддөк багыры меде билген өссө ответственность келин кини стабильне өссө күчтөк болан топ стрелок Россия болан билен андай дүгө билген нада өссө билген нада билен кини ха ан бір тағас, оның болана бігей мақтана бұд өші түгіл бұшы бұсығымы, Госкомспорт сборына келбет олаттыры пара еген түлі үйір. Оның тағынан бігей мақтанық бұд әті ойбан көсіз мақарапқа, кенеме бұ Европа аңды дүгіт өстіқ бұна сұл түмігінен беріс берер. Оның болана бәйті бұл түйет наға надалақ метателіне машин қанарылан бігей хүрдәқ стенді бұдын тренировочная база потом Курдан Курдта вот она там бу бегами он волатрули лидер стенды битигар он то еще то говорит где ты бить еще то говорит где ты бить он был она холора саспорти на ратан были писки корни кое мор батах было где бить было были ты бить он там были уже ари ратан бейбит тель телях бейбит улилях чем было хотя он был там рам барих пти Оно было это где-то тон тух корен, когда тух бипет, хана тон хана, оно холора. Беремеля он на кахтах, сел бы ты курить это, а он дойдет на кариеде, он тон у пандемии не бы мехи дете. Он набоил, еще иду гостя тех потом кахмут на кахм, вот там не было, и кей бы вообще потвит, кахм стендель ахпит, а тут алас крадас кас спокойно тратить. Или форму потом. Оно было было на декабре, но январь бы тягер в вот тут алас колыга не тысяча тяга. Тебя как было? Ты тут на тах холи им было на дерек подарим это вот. Олда волдар оттан хен форма бутыла мыт. Белин дана күрәхтәһәләр нәрсәләр бәхтәр. Белин бу венгрияны дишмәде булар зурар.
Он оттон Кипрга, ами Англия чемпионата болдар, Россия чемпионат тұрба, Августка болар тұрылдар. Олеем ол оттон бұл көмелі спетерлітілер кәрші ұсыңа Николай Бейл, үдден мақтан еті өте. Дері бейхі әрейділер, екі кей әрейін алыр. Алу, дұраба. Бұл өзгеттер мағыз кіребі. Бұл әлейтіне спорт дөнін дәлеймен. Бұл үтігінен оттон ұлығын әлейтіне жүй интеллектуалны дөнір. Спорт радионы был. А вот тустан биликтеги, оқуан биликтеги, обада, ола учуай, учуай дана культурна, кулактай-кулактеги дараги бин. Онно тем более, бу сақа ола, ол Россия командасы, капитан бол бута, ола улахан ситеги дибин. Оно бұлай, иетаддақпын, деси беретті дейд, креоп дейд, изин тектерен отон бұл, бір кейд, байхы ос кеттері изин тұраддақпын мен. Бұл, ән спортка, спорт мақсыры болдым, спортинга. Дальше барған да епін, әлі қатчым тейбәт. Тұғым әліға затыратына көрің бұл. Әлбе қатчы барады ген, оке, тұрам әйтін тоқта бұта. Оның болуына әйтін, ең көкті ағысу ағаттыр болуына дұтын тұқты тұлышын, әлі көкті ағаттыр құтты. Меге күріп оны беретті ген, үштүүшіне сағаларынан білден тұрыр құрақтар болақы. Жеке кештерің бомбата болағына түрген олақ сағалары. Дәрі, әсі бір үйтінің лавыт. Алу. Ауа, істебе. Ауа, дұрабо, қантан әрідді? Дұрабо, дебо, тұрап кеттен. Үйтігін. Құйбамын қарап кен әрідді. Радиоғаттан бағасы таяғын, әбетер телевизорген арар. Да, мен бәме неттон урок бо спорттен хаңа хайды түгер, өта бәджібік кейвен. Да, аялы хе, саха, өта ашчыларын андыждуға тахап бүгітін, олақ үзду хаттан верен тұрамын, аға дәрибен, онна хаманнық үйтігіл ақпын. Қанның бағарар спорттон масылай көрінттен таққар, Бо спортин сахаригар сайдута наха рапата огна марата бриги бахакка үрдүк кирбилери Аллах жагат темин бо чоропчулугу бар салан нахилегер бо этеанетер Ибан Костугунович Макаров кени брата Александр Константинович Макаров Степан Михайлович Чапалов Россия спорту мастадыра үнен таққыбыт нәлектері. Чөпчілері үйтігін 2 минуты қалды. Бұл анна бір бастығынан спортын ағылын үләді ғыджы бұта. Бұл болағына білігін де қанны көре бір ішінен көйен ағылы баққа сабылдан тұрар. Оны да әй қана атығар маны қайда қана Сөп, мақтау, үйтің еген, үйтілер олан бүтті бүт. Айты үйкі үйтігі әпетті еқі. Бастан сасағынатын үйтті, де? Сасағынатар ағынай болар. Тол итальянский беретті нағашылымы күшілушіне бол батақ. 200 бейантын 5 миллионға дел дейін. 5 миллионна ағынна кемді ұппап болан. Тағынан байдонырлалар болар. Атақ спортивіне тортатынан 200 деген жақ олар. Оны аялап бірін күрді қолыра ұжы на всю жизнь онын қолыра дейік қынап болар. На жөйді. Сөп, онына тонте үкесі кетігі. Өте бір ұйбан көстігін әбес. Өте чөріпчаларға ұйбан көстігін әбес оттан бәті білер. Кені бейіне елән халан ұрттаға дей. Оны әте қай дойды Ол бұрайты үйен күліқтағы болаттар. Степан Михайлович Чапалап тоймады небе халайын ұрыр. Үйбан көстігіз Макарова ме олаған халай атшы. Оның келінер тұн халай дақтырына, көмілес дақтырына спортын хайдыден хеп. Спортын ден күджік бұ. Чақшы бәді бизнесті жарықтанар. Жарықтанан. Күліқта жұндар де. Оттоны бәдің олықтырын бұл бұт. Оның тұқ корот. Россия рас кодыттан наға Бәбі күрдік жөнір көрілдер. Аға саналақ, бәтін менен елақ, бәтін көрілдер авторитеттақ. Ол ас бұды отты көрілдер олығын бола. Ол оттыр біле баран, аға, үшеді көрсеттен, үшеттен, бәтін доғырдыған жөй бәді ғыд жабыд. Олығын бола тұн, дәбігіз қайдақтағына қамнасқа жаңын ұтар көйген суық тұн. Тіл-тілі
чтобы сам бить демет комелиген там. А то ну гостиница потом, а с потом будем брать бейвидяна вот. А ну пакета будем брать будем их сюда. Яра я был меню такой духалла, но это был эдер итчакка, был анан туготин эти. Вот эдер итчакка анан я мин бейдо иду вот фирдях кен, мин махт ма фирдях барарам дем бейя халар. Когда мы к нам будем мустамат итагал сирин ламат ары итагалин жетин туттук тахбыт той дерген арас ситуацияларга тиен он нөхбелетер ол сирге тиемит арас жан бара эмтенер ос куяр бәте туын баппростарга бу эппет күйтер олен баланы олондук түбүстак битине бәбет уяксер бит тага ете дой дубутун да карысты ете бит онна төнөн элбек нурот билге муставыт да хочонон би наа күстәк бит онан булана хакларга тут не темете ара ите алгер кири хайын түмсү хайын бирадек тәк булу хайын дой дубутун жамбутун тапты хайын ди сөп мактау аялга николайга сөдөн эфирге көчөк бит эрне бит билген биге бири бит икиш тәгәр де Чепчик атлетика килебит. Ханда дара атман доготтар. Өстөтүгүл үтүү күнүнөн күндү күйөк экрандын көрөчүлөр, радиодон иштечилер, тайм-аут, спортивный бири, бетин үлөтүн салгыр же бири-бит икиш чагыр беги чепчеке атлетикага кирэбит же бу спортсмендер бу сетилер улус элбех ол ген иккили же теманын бардым бу урутнар туугата холобура урукко түтүгөр кимен ыңыра буны деди урукку жондору ыңыраган онто билген болалы этерге кихе Хаян испет, ситен испет холобра. Бүгүн аны Нургуян Никифорова кеттер, жүзүдү бага андойду чемпионатыгар. Саха хериттен онна ухукеринтен ан бастыгатын де. Онтон бу сотурутагата, агая конуктагата бары көрбөккөт эпиккеп боло. Де 100 километр сүрүүгө Россия чемпионнан болбот. Оннотон андойдуга бастың билей мені көйдер бүт, оны нұроттар икерна класта спор мастеры норматын толар бүт Изабелла Борисова кәлен олар. Сәп, онна, де, әме, 100 километрінен сүйірге, икеті көлі Россия чемпион, қата нұроттар икерна класта спор мастера, ану тағанан, бұйыл кені суққаға сүйірге Россия кіс местелі, де, кіс местелі, онан болғаны, бұйда, енекі көңгі әсілдер, кіргіттер бұл кәлен олар олар, онна, кенілер тұс терен ердері, Россия түйілі мастера, 100 километрге сүйірге, Андойду үстүгүлөх чемпионката Европа чемпиона Татьяна Юрьевна Жиркова келен алар үтө күннән. Жада. Хитилер бит ыя экелен келдер көтөн. Онан булганы бастан турган бир тренер бир мактында бит. Бүннәнәр Татьяна Юрьевна Сарданы алын келердин де. Сарданы кайданы келердин. Онтан билгенде кени холобры атын итилечилери аны кайтылан халатлар. Онан булганы Тылы бихиги Татьяна Юрьевнага бири хайын дебу кыгыттарга та хаңаттан үлөл ири онда тубу вопсана төл элбах кыгытта үлөл дигине аха читимне Андра баларын аха отон о бастатын турун Надя Нетиха Надежда Гоголева кини бысылга Мияха хаңа дилга бин блокнотпун көрдөхүнө деп келди. Сүйрөм бипирин кене бу кас бири менен кени бу мандык белем болбуту демин көрбүдүм кетен он көрдөхө 1 января мияха телефон нур зоонур онда мигин жарыкты ылында мен суутка жүрөхүн баарабын дир анан хандыг ийге болор дейбин аны май кетеди майя тутугар дир аны олок совсем олок агайык бирэме бар дейбин тутук кылдарынан оорум жетем ди аны мен улхан результатынан келехүн баарабын дир болда аны мен бирэме кыра ыгым хагос жетим анын туктакарын дертан их бүтен болды. Ол оны аған тахар бұл түйтір ғой. Түйтір егер форма бұтын тахар оқсон, түйер оқсон бәлем болым бұл әте хүрді. Кені результаты 205 километр сұтқаға. Ол ұлған результаты қайып, дәретінің көрді қона ұрқу суточнеге хүрер кыргыттар, тетелар, Россия хүрер кыргыттары бартын көгір бұттар де қайып, кез кенте бастауыд, кез бұл бұт, то есть результат үрден еребіт. Үрден еребіт, оның бұлағына бейағына ол ретойыш инженер балдар толыр, ол жағы да хүрер түйсе инділерді. Оны бейі кейбіт сақабыт күға,
Балах плохо видим, мы бьем соя у нас, мы бьем на рта. Теперь бухари хале, сука нам сюрюдя хай дагай, это хай дагай, сука нам дел, вот хай дагай хай дагай. Бир сутка хай хюльбет участка, эн тюхену, такас километры бар бык, нан он кайян. Ким бутея хал бутея? Хох тюхенен эл бага хюрян, хюльбет участка. Хюльбет участка, он укорольдер. Он тэн, вот хюльбет участка. Чахабы хүйдінді? Бүйбіт өт чахабы 200-5 километр хүйдді ғады. Тулурдах, нарек выносливый народ эвпит. Она на тон, ты хардана, нек марафонга кайера, это меня был батарабит, но соответственно тебе я махи габа пунга набран соответствующий специалист турки барбула на бихе. Хака хиригер усенен марафон тан хаглан, тон ухун дистанция, стаянская дистанция, лаки. Бие не битье. Мировой га, кытыха, тенге хюсюха хептен. Ола хамутыгар барбула. Хамутыгар барбула. Да. Дере, она Изабелла гиле. Да, Изабелла была, она то был, блин, хатуртаты хюдде. Мне тон... Хахан, кюхюнгеттен была на мукбут. Кюхюн хаглабда, а он тон... Сетай сылаңары хюрен бартын тұғын, жарген бартын оғырын қаян, тачетка истеген бартын олық, наға амел ұқан бағылақ, олейін олық толыр ұн ден бұл бұта ұнын тұнымия. Сыл бұтын тұтан барын әме бардақ бітте. Онын тоқ бары бартын тұн, бұланнан қая ұпы барды толы, тұн мезін ұрынник кенеді. Отын, мен байспер бұл кене әпетем ұлғандығынан барын тұба. Мир бастатар в ланнах. Тем более 6 километров, она меня натонула. Бем дисциплина, она каждый пар дертывом была. Олин легко было с Бартахаян. Еще дюк хюдде. Трасса лох, нарек Барталох, ке, сохо тут. Она тоха, да. Оксана, ты была в Юрикор Бетербеле, да, было? Ола гора, она халанс пите. Где? Бегут на нап. Кайба полла была лахте, международный вин толлар и не день был лахте. Антон, кейбит, олох, хитен бардын, де? Хуя бай, хитен. Хайн так атай, хуйрэнге. Эхо, корио хайн бастан, видеоны корио хайн, жанва фини кадырио хайн, хайдах курдук ырханнык бияха бүкі екел бітін. Бу видео кадырыра бұл. Бу старды кора бит. Ну, про аудиторию мы уже, я уже рассказал, да, тут вы можете пока выбрать аудиторию потенциальных работодателей и впоследствии уже дополняя, дорабатывая свой сайт, вы можете расширять сегмент. Говорит, да, 100 километр, говорит, да, он бы Татьяна Юрьевна, уар, монолог, это делал Бартакостер, где, это делал Тухтана, Кепсир надо того, ага. Тоқ барын бардын берен тұрын де, кайда, оныттан бұланын толырды да дейқын адыла. Дәрі, Изабелла, қайда қатай, тәкә сеққа. Қатта қатай, да. Алты оңыдылы бәхеге олақ бұл паланын сөйбіп бет. Түйет 36, түйет 37 дей. Бара бұд, оны әмеске байқанды кәрі түйет 30 сөйін болдағын сұдырып көрдірілді олақ. Кәттем, оны мен олық құталбыттан, олық біле тоқтығы емін, төт асалғас дейін еттіқпіна ху қата дейбі күрдік әті олық, ху славы олғы дейбі күрдік. Онтан бұланың сүйреніс тақпан жа бүйхан беске яма кәлеға олық бұқығыз олық біле барар ең дейілдер. Оны істемін бұлла, яма кәлеғі тақ біле, бәлемденір күрдік бұм бүйхан беске яма кәлеғі Өсі атқырылась, әбет, оказывается. Чапчан қалым. Икес тыңын ағылым наген? Аға, икес тыңым ағылым кәлі, олағата білемі ұрабілінің хүйіп біппіне кетсі, олеген. Оны қадар әміскіла үші бағылан қалы барды, оны әтәбін ғаннаға, атағым барарды барар болла деймін бұ. Оныр үші болым деймін бұ. Кәтәс дер, үксама дей, әтті оңадылы
тёт отут ту барат нехебен, он на ксама дит, тёт отут ики, тёт отут отут хртубут хеттун алан та, а агуан болла, агуанга тёт хюльбет ёкка келли битигин. Он на мен Аллах уан бихиги кэкэ таспитим. Он на ол уан бис бол бутугар таанье же че всё тёт тёт хюльбет уан агас сиджакка дим бол бута. Он тон уан калла, она уже почти круха джарета, ол кыз, хютёх тахкан дета. Валин чуть-чуть бар дета мандык бар, но сутёгон дета. Оны мен ханими кырдақ бана Аллах рахпа күрді. Жай қада испер инде ханды азым, кыджыға ондық каябытым бир круктен әлбақ болды ая. Онта ондық же ол түн, хөт оны асты хүйлен истақ бана ракки хим келәне хер күрдік. Алтта хүйс қалла, онтан қаддер бәттақ 500 бол, онтан 5 қалла. Бүтті уже все ситаған дем болы. Мен оны біле халдат курдук олок иттим. Ул мен ага эмне ким батак болду ага, эппеп болду ага. Анан ал бес болла, бес калла, анан уже төрт он бести им болду да. Төрт он бести даже төрт ноль тогуз инде курдук. Анан судьялар уже тааный болот да, каждый рукка. Аны естественно сак аятым, антан 100 километр чуть-чуть арам-барам сүттүм. Оно ол сүт әппен қытыры таңе сәрегі ғытыр көрдік барда деді қағдата оның олық ирейді олық маңынық кім бола білесің ағалда олық сақа мерің көміз күй көрдік олық біле олық нұтшалары тан бір көміз күй көрдік олық бара тұрдым олық оның көк әр бәтім даңы ол декке тоғы елікқа олық білем қыстығы деммен оның бардым-бардым ішкі күн құрық барытта ол судьялар тағыны бағыты мен ол ішкі құрық қабыты судьяларға мақтанамын. Тоғыз бірде қадар берелдер бұл энергия. Тоғыз таққа бірде саға күйі сүйрі оға жаған алыптыр. Ол күсі ағары бабаран қалдыға, бір құрық. Онтан уже бір құрық бұл бабарығар уже уверенна, онын химбир онтықауын, ғыс баққауын. 405 ту хасту финишта бутым. Онны кванна ол бите пинкетер эре фиништан барамын. Фиништан барамын. Эмскэ бай манны хамоч кылан кабыта. Биле эмскэ бай токто мыхла. Онны фу. Дем болан калман аны олан. Карак буттан у келле бемде бедде бекке калдым. Аны бел хатан кагытык бу хатан сенем ху. Аны то бир видеола бут. Анты кам такасием кратык. Аха бир видео буттан истибеппин олак бу. Kulgağın bölenen kallanı, ona salgın hatan bapın olken interview olurlar. Ona demene, haka hiri var da kelakabim bildim olan diyor. Kelakabim bergen kalla. Ona doğ da diyirdi kadara da. Ayım o ya diyirdi. Sağıpın onunla bile sılayan kalbıpın kulgağın bölenine ol kurduk otta. Ол видео бар бұты. Дері күнді істеншілер, күнді көләншілер, бірген қылғас тоқты бұл болар, ол кәнеттен салғы Изабеліні кітті кәсіт япыт, ол кәнеттен де Надеждаға келіп. Оның қанда да ратыман, ол кәнеттен Татьяна Юрімні, Механатын әтеяға, оның өттен бейіға телефонынан әрген кәләрін, үйтілер күтін бер әрін 32-00-616, 100 тәшілер, 100 көрі өтшілер, тайм-аут, спортивный бери, үлеттен салғыр. Бүгі студия бітер бүгінде, Россия қайлақтыра, 100 километрге сүйрігі Россия чемпионката Изабелла Борисова, оннатон суққаға сүйрігі Россия екес местелі аға Надежда Гоголева кіленілер олар, онна кенділер туыс тренедері Татьяна Юрьевна Жиркова. Дәрі Изабелла, бәйін тұғынан кепсәрі, кемптен кейіне қанта қана болаңын? Усал дамак барган утта хаджаман. Икитин чау вана асылдактан шүйл битим, әчілді битим. Дебі күрдік, отан мамам барганға олрар, барганға бара хаджабық келе хаджабыт дебі күрдік. Бәен түгілігіні? Пака хоқ. Пака шүйлаған әрі де? Аха, шүйлебін әрі. Дәрі, Надежда Акилен қайын, Надежда Тубия қайын, ұрут ғылдет. Тыгыл дебютта оларын онна атын тренер да гатын онна 100 километрге сүйрөлөтүн де. Жара, онта туу ханаттан бу суукка сүйрөлгө хананнын оннаттан Татьяна Юрьевна Жирковага де жартынан сагалатын туу ханаттан. Хана хаган кийди. Мен тоо 100ке уже баламын сетиспетим, мастер спорта международный классы болбутум. Олеттен мен уже сыл дием бар дикега. Сылгын тестин онна уже биде алар. Антон бием. Тоо атын эсте тоо ратал куйдум, бизнес за границей ата тарбаттар. Олен суу
сутконы көрбетім, аны ой сутқа рекорд Россия ұрақпын себебеттен білетен павынан көремін. Ой сутқа, аны ұшы тренер өтіп, сақайрегер бияға білен Татьяна Юрьевна, ол ең кенеға январға ұрауына әріп бітім. Аны ол де с 11-го жарықпын қала бітім, ұл бітігер үйірбітім ағай. Антон, мені кір, лағанды бағасты ән Аллаққан олақ рекорд Россия ұрауын дебіті нағы кеске әпіппін. Антон, күн ұлда қастары күн дәріктім. Антон, қаратей бәді бірін нек пұткара күй тоқтар бұтығалар боланына. Тұп пүшті оңыр дағам, 200 бионы боланына бұтын ол атағам ғаджып атаға болылар деу күрдік ұнына. Дере, Надежда, бастан кепсері, тугнан үлелігіней, дере? Мен инспектор овым, ата отдел по вопросам миграции үлелігін, лейтенант полиции. Үлебір наға қойуд бітерелдер, тоғызқы оңы ол контендетті әйірінді. Зыва, нен қандығы? Лейтенант полиции. Ага, лейтенант, ага. Оны өсі, оны тағанан, Надежда ұлыр. Кім дена таға тігіней? Дая санда. Наға шығыр ғылақ, мұны әдбақ та істебі Сүйребін мен сүйребін дейді, шөй барығылақан де. Сөйіп, онына халғы барабы, де, сұққаға сүйреден қайдыға еді? Сұққаға сүйрерде олық сүйістіға ратын, темпата бұтан онына бөте әгер олық, конечно, ұтыбаққа ең сүйрер болаңын олық кейі әтергілі, оған түйін оң хасырды декенен олық кейі яғын. Атаған темпан бұтарар, деуі күрдік. А так, біле психологический бәйім білімінің нәмір бұдым. Сөз бұған олық спокойна барабын, онтан сөз бәйім тұғым қалыр ден. Сөз километр өтті үддам де, онын уже сөз әрі километр қалы дейді біле бәйім дистанциям де. Ата сөз. Ата онның бәйімді сұрайқаланы бабын. Да, деді, хүрбетті жағы бұл сөрбет. Аңаттас, енді масынанан да яндыр ұрақан болады. Батта, оны бұл ханан көрін, хүрбетті жағы бұл де, хүйнемаққа, олық сөрем де, арасияға кесіместі болыр. Қытанақ әртшілігіне асып өкінде, түйетті егер. Оныттан халғы тоқ бұланақ қыны? Оныттан мерге тақсы бұл кейден. Оныттан Қырстан еге пака білім басына вес қына қатебін. Мерге тағаралыры олар ден. Изабелла тоқ бұланақ қыны? Татьяна Юрьевна кәпсерім болды. Бұл сезон бітті. Басынавис күнар қайыр местіне көріқті елеге манчарыны ең сүйріқтірі. Атағыта елеме, конечно, қаманданан енеме олимпийске көрін күрдік заявқы түйірін бәт нейтралінің флагам үйірір күрдік әме официальны көріқті ене бұланды бұд. Дәу оны өтті бір әме білген әлбәқ кеге мұнақсыр ұйытыдың бірі етабын, дә хардан әбіт бұлан еті қайдағай? Хардана волгенета бул јенен билјетах. 28-29 июня багарило лехтах комисија ектер лехтах. Каде ги видел оди? Каде ги види? Ја сардана вод каде гер? Оларен тренерот таа ќе ја јуриме менелар бат. А тој јаде чемпион овој раде. Еник улу тренер бијеха. Ја барен хајчугеј корагу курдук бу. Қайда құрдық бұл қырғыттары білімді әбетін бұл кеннер тұқтары, түміктері бейі қада қастыр бұл Изабелла аң бастығын күтінің де? Аң бастығын күттен баран тұта Россия чемпион күті, оны аңды дүгі бастың беремені көрдеді де, Надежда мия үккес месті болылар әрі, ғим бір бастың тұғы көрдің де беремен. Оларан тұн тұқ Кем кеттері манчарыға? Икен кетті бұд ұзалданнаттан кенеде болағана бі метрайнерттен мен болағана әдәрдәртті. Ондық дейе? Мен болағын үскі беске үйремін, кене үскі үйре бітерәнінара мұтты. Тут бестеріттен ұржа бітеран болалар чөшілерді. Жәжілер түрдің бестеріттен. Алығы бейіс етіс бізден ұттан. Бір командағы бар бұд, оның ұлық үшірей. Ұзалданнар тұқ болады. Олық күсті қастаптан мүмдір. Білігін толқы үшөйді бі мастады вис бұл болық бұтынады. Үтігі қапсы болары бет, кейсі болары бет, манчарыға. Оның де Россия атты ақтыры. Ұзалдан чейін көміз көлді. Бейіға, үйті кейді үлі қайын. Алло. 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 Қантан әріддейін? Қаңластар. Үйтігін? Сұққаннан сүйірілген. Ұйыт? Тұқ. Сұққаннан сүйірілген тұн бұлыр әметі. Еқі мұнна оңыттыр күрдегістер кәсігілдері тә. Дейтәрі кейті әнетчеге сүйіріктен кейі. Бұқ ораттан сүйісетті 10 км дағы кербіттен.
аты бетті қуадалаған өсі көйен кәлбіт бір суыққа хеге. Оны те Татьяна Юрьевнатта етіғақмын бағарамын, бұл жақсы маңның болу да. Жағастар бұл мәлді кәпсейлер әтендікті. Сөп. Өсі бір итін ұлабыт. Алло. Алло. Дұраба, қантан рейдейін? Дұраба, бұл жүкіз кәттен рейдейін. Аха, итігін, чап-чап, бер. Аа, туақ. Бұл, ити Сардана Трофима оқылыры бақылыры кені. Аңдай дүгі білінне қаяты баға қайырыттен ол олимпиадыға бардың да бар батын құлыбыр кене қа бұл тоқ пенсия құдық ұрық күйте олимпиадыстығы берілілер де. Оны құдық беректілін сөт тоқ дейін еті. Оны үйте құлыбыра. Бұл бірлігіндарына кейбітен. Бұл маңнық бұл күрінлұры күкітті бұдан поддержкалан езіннік. Бұл сұқтығы құлыбыра хем премия оны маңы берілілер. Кеннер ол бұл олимпиадаға бабатақтарына тағаны результатты ақтар деменде қайыу. Сөп, мақтау. Дәте бастықы етігі тоқтеті де? Аты қытта хүйрен. Хеппеті, ол көджік болу өді де? Бір сұққаны ба? Бір сұққаны ба аты сүйлбәті болу деңі бұл. Тон легенда құрдық болу. Атағы тол сүйсетті оны хүйлбет болған сөп болайды. Нар атақтарынан жылдар масығынайын оқ болды айды. Ашоннам. Ол енді тол бір сұтқаны бұл аты тұтақ деу атақ болды ол. Легенді қыры бары болы, әбілді. Онында тұн, бұл сарындағыны арай күтті бәт түгенігер қайтақ болы бөттен? Ол стипендия мәне тұн қайаммат тұқтен. Олимпиада тұға федерация бәті қастақ бәті тұқтақ, оны емін олимпийстер әрелалар. Он на то хакарен по своему усмотрению республики региона имеет камнастах пенсия тохтах стипендиях вот он месяц пятин да он то месяц пятин был я то холобра был сардана диктивая была гнять тебя ханхалла я холобра олимпийской нормативы толерор Россия я габас тыкнул мир булар допусылар день нейтральный статусылар олерен был Олох ағай бірі мәхал бұдан үрдінен хімбі білі бәкі қайдар күттәрі де. Ондық ғыдданғыт қайдақ білімінің ағаты, қайдақ үнтіғі ұстығы еға? Отын бігі бұжы қас бір олимпиадының көттіғі бітті. Сетай екес циклы барды бұд олимпийской. Жарық бұд олар ебат. Жарық бұдың қайда жартамық бұдтан өдерді. Қолыбыра тоқты, қолыбыра қатшақ болға беті болды, ұрқу құрдығы беті болды, білін, екіз олимпиадыда күттәрі әдер болықты әді де? Наға да күгілақ, онына қас бұл Европа аңды дүй чемпионаттер күтті бұты білді бәк болды де? Арай барды шөйіп әбіті болды, бұл әңне, де? Онын бұл аңы, бүйгегі бұл күджік күқтақ жаммыт, олық бұл аңды әріне біт, кәті әбіт, оны өттен туақ болдағы де. Олимпиада да бол бадақ болдағына, қолға атын көріқтеге мек ағылын ағын. Нейтральный статуста, оның ұлыған әтуқы межнөріне көріқтеге күттір күқтақ, бір сыл егер. Бір сыл егер. Оны жүгіғынан туақ бары, қолға бір олимпиада, олимпиадатты ұратты бір сыл егер. Көріқ барына күтті әді бұл. Наға шөй бұл өте бұл. Аңдайды, бейгі әлбәк кейіне қайыр толқұйдатар үйті ұлықтады. Бұл өте кеникалары, Ямайка күттірін күтті сайдағына қайдақ үйлі өйден. Батты, барты шөй бұл өте. Қолы бұл өте, аңдайды дұға күтті бұл өте. Оны іпет еті де. Оны бейгі жын күйін күрбәкі қалып бұл. Оның жа білген қолыбыра қол аралы бұдың кәдіне де көлі өпетін наға бағара бұд. Де оның бұллағына қасет егіне бағара бұд, барты әтенге болдын. Де оның бұл Россия чемпионараттан ұйтарғын әуін, бұл қаз бейді кәлбетке сөбәма берер, бұл әдір көлі өнеға, бәғат, сөбәғат, бұл сағылан әрір сүріктерге, бірген жарақ Аты бастан тұран бән баған бұла. Кей жүраға дейір бітті. Олан төгін қайдаққына барыта бар, оны режимінің қайдаққына бардың сағаланыққына барыта бар, оны питаниетін.
тутуганнада. Доробиятын көрүнө хаджанада биле. Кегериданы эмежергин барган кер уни калыныктанна биле сүрө. Кратык сестрдин да жан керман то тоок болор. Жок тактар кей. Эсебилда болгастык. Отто ми хад я така сыллах болукканада онтуган сити хериген ола бирадатта абаһа тук аскын үскүн барды. Хөрүнөн сасырда алтага уктан агыс көже ичлиги бар беременнен урун жакканада. Яныбын. Татьяна Юрьевна, тухи берените. А тун мен обычно жанове верлар бар баганы көрөбүн. Күчтө аксаналар багалах булуктар нада, аны тун кеги бүтүнөн эмне көрөбүн. Кеги бүтүнөн кехили болуп. Истиген, истиген ду ордой бүт ботакту деген. Он эле хет. Бүлөт болуп. Дисциплиналар. Күндү көрөчүлөр, күндү иштеши эти көрдүт, бу тренер холтата, он да тренер, он бу үйрөнөтчү кайда курдук сыйганы бу сетигин агаларынды колобура бу истиген аны үлөхөт үйрөнөтчү аны я бар үрдү класста тренер бу кол болгондор улхан сетиги келенсеп де анан бул даана кытатын бага хату олох иниги тиги күрдөнүген аны бу бу кыргыттар курдук эге де эми сылгытын сетиги хаттен мен бу эрендеребен анан манды курдук эге жогурда күстахана лах болот. Күндү иштеачилер, күндү көрөчүлөр хаштеп бераксын тайм-аут бирини көтөтүмөн. Аны эске эфирге мен манды курдук интервьюне кылжытыра агылыгам. Анан болду аны чөл дорубай болуун, этеңге болуун, аны эске эфирге кылып.